Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Jumpa lagi bersama saya Suratno Pemancing Rawo. Di pagi hari ini kita mau mancing betok, Mas Bro. Kita mencari spot ini keliling-keliling. Siapa tahu ada rezekinya ya. Kanal-kanal rutin ya, bekas turunan banjir, Mas Bro. Sudah di kanal-kanal kecil lah. Oke, yang baru bergabung jangan lupa komen, subscribe, dan like, Mas Bro. Dan jangan lupa pula hidupkan notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Yang sudah bergabung saya ucapkan banyak-banyak ribu terima kasih. Semoga kita sukses bersama. Oke lah, nggak usah panjang lebar, Mas Bro. Kita langsung cari spotnya ini, keliling-keliling, Mas Bro. Rame sih suaranya, Mas Bro. Cuma masih bocil-bocil ini. Kita cari yang agak jumbo lah kalau ada rezekinya. Oke lah. Mantap. Mantap. Salam curan melengkung. Mantap. Surantap. Wih, kawan strike lagi. Jos gendos. Lanjut. Tap. Jos gendos. Lanjut. Babon, super babon lan jos gendos. 4 jari, Mas Bro. 4 jari. Jos gendos. Satu yang mulai bergoyang. Lembut tuh.
Tangkap tani. Hah? Datang. Wes. Cek. Piye itu mau datani? Wes kesempatan ini urut nang gitu. Wis rong. Wis urip nek videone. Wes. Ketok ta? Balah kena. Enggak kena. Langsung disambut tangan. Terus gabus pantas langsung lepas. Gabus mas. Langsung sambut hangatnya. Keren sekali ini mas. Bocil oke sik. Terus ini banget prank. Terus lanjutkan. Kenapa? Sambut hangat. Gak kena lagi. Kenapa lah? Makan gak kena terus, makan gak kena. Kembali. Jangan menyerah. Langsung masuk. Oh, nampaknya ikan gabus ini. Ah, benar gabus mas bro. Tapi nggak kena. Gede banget. Besar kok mas bro. Tarikannya kayak gitu. Mantap. Tarikan semut. Kita coba lagi dan coba lagi sampai di sini. Kita coba, oke. Langsung terus. Terus. Wah, berhenti. Ditipu dan tuh. Orang sudah. Simpan. Coba dicoba lagi. Yuk, mana ini? Dingin baik. Kurang yes ini. Nah, dalamin sedikit lagi.
Panas luar biasa, mantap panasnya. Memang dalam mas bro dia. Ini udah kita naikkan masih terus. Di dalam mantap. Mana ini? Ada yang sambut. Wow, kena betok aku. Jos. Mantap. Lanjut lagi. Kita dalam sedikit lagi. Dalam. Oh. Langsung sambut mas bro. Itu yang lah. Kampung ya tengok mas. Itu yang goyang. Itu artis Korea. Ayo, gini dulu. Kena ya. Mantap. Alah. Haha. Apa sih? Kita coba lagi. Coba lagi. Jangan menyerah begitu saja. Oke. Nah. Langsung sambutnya. Goyang lagi. Terus. Cus. Wah, lepas. Hotel. Tidak jadi bergoyang. Kakinya merana. Ternyata mocer. Asik. Lumayan besar mas. Curan casting nih mas bro, kita untuk mancing betul.
iseng-iseng aja malah dapat. Oke, mantap. Lanjut. Mantap, serantap. Wih, keren. Mantap, jos. Oke Mas Bro, panas sekali, kita mau pulang nih Mas Bro. Dan untuk hasilnya itulah itu hasil kita hari ini. Lumayan banyak Mas Bro. Wih, tuh Mas Bro. Ish, mantap sekali. Ih, tuh. Mantap. Oke lah, kita mau pulang ya Mas Bro, karena hari udah panas sekali. Sekarang sudah hampir jam 11 Mas Bro, panas. Oke lah, jumpa lagi di episode selanjutnya. Oke.